الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इस वक्त दुनिया के हालात बड़ी तेजी से तबाही की तरफ बढ़ रहे हैं और ख़ास तौर पर शाम के हालात की वजह से ना सिर्फ शाम बल्कि अरब दुनिया में şu anda dünyanın durumları हैं उसकी वजह से बहुत ज़्यादा तबाही फैल सकती है çok uzun bir şekilde अगर शाम की जंग में बैरूनी ताकतें शामिल हुई özellikle İslam ülkelerinde durum çok berbattır ve Asya ülkelerinin तो फिर नहीं बल्कि zarar göreceği bellidir ve बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा bu savaş इस बात को yalnız Suriye'ye kadar sınırlı ना kalmayacaktır. समझने की कोशिश कर रही हैं Aksine bu alemi bir savaşın öncülüğünü yapabilecek. Onun için कि ये जंग Ahmediler ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığına inanan insanlardır. हो सकती है बस अहमदियों का जो Hz. Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak dünya insanlarını Allah-u Teala ile birleştirmek için ve huzuru sağlamak için bu dünyaya geldik biz. Biz Ahmediler दुनिया को dünya insanlarını felaketten korumak için çok अमन और भाईचारा dualara yönelmemiz lazım. हम अहमदियों को Bizim दुनिया को elimizde dua dışında bir çare yoktur. ज्यादा दुआओं की तरफ Biz dünyayı ancak dua ile felaketten koruyabiliriz. हमारे पास Zahiri çaba bakımından दुआ के अलावा dünya insanlarını ve दुनिया को büyük kuvvetlerini bu tehlikelerden uyarabiliriz. Biz onu yapıyoruz zahirde. से दुनिया को Dünyanın siyasetçileri ve hükümetleri इन खौफनाक नताइज से होशियार कर सकते हैं जो हम कर भी रहे हैं जो जाहिरी कोशिशें थोड़ी थोड़ी mümkün olduğu kadar दुनिया के ben de सियासतदान onları uyarıyorum. Uyarmaya devam ediyorum. Uyarmaktayım ve uyarıyorum. Ve bu mesajı इनको cemaat üyeleri dahi हो सकता है benimle birlikte dünyanın değişik ülkelerine yaydılar mümkün oldukları kadar. Bu politikacılar ve liderler açık olarak şunu ifade ediyorlar. Sizin mesajınız tam zamanının ihtiyacıdır. Ve biz ये लीडर sizi destekliyoruz derler. इस बात Ancak का bu mesaja इजहार करते हैं fiilen uymak meselesine कि gelince आपका पैगाम büyük kuvvetlerinin durumları değişiyor. और हम बिल्कुल Fakat söylediğim gibi लेकिन जब इस bu zahiri bir çabadır. अमली इजहार Asıl silah bizim elimizde bulunan तो बड़ी her iş yapmak için Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmek için o duadır. ये तो जाहिरी कोशिश है Ona असल हथियार Ahmediler जो हमारे पास bu durumda काम करने के लिए çok fazla dikkat etmeleridirler. दुआ का İnsanlık için genellikle ve अहमदियों को ümmeti Müslüme için बहुत onların felaketten korunmaları için özellikle onları felaketten korumak için özellikle dua etmemiz lazım. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh के तबाही से बचने के लिए खुसूसन हमें दुआएं करनी चाहिए हज़रत मुस्लिम मऊद bundan hemen hemen 88 sene önce 1925 senesinde o
zaman Suriye'nin durumu üzerine hakkında bir hutbe verdiydi ve anlattıydı ki Şam'ın tarihi çok eskidir. İslam'dan önce dahi bu şehir birçok dinlerin merkeziydi yahut bunun önemi vardı. İslam'da dahi çok uzun zamana kadar bu şehir başkent olarak kaldı. Ve genellikle eski dinlerin eserleri oradaydı. 1925 senesinde Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'u söylediğim gibi bu şehir hakkında yahut Suriye hakkında hutbe vermesinin sebebini şöyle beyan etti. O günün durumu şöyleydi ki Druziler, orada bir kabile vardır. Onlar serbest olmaya çalıştılar. Hürriyet sesini yükselttiler ve bu sese diğer Müslümanlar dahi ortak oldular. Onlar dağlarda yaşayanlarıydı ve diğer Müslümanlar şehirlerde yaşayanlar dahi onlara ortak oldular. Halbuki o zaman orada Fransızların hükümeti vardı. Şunu dahi inceledi Müslim Mevud radıyallahu anh ki yönetsel bakımından Fransız hükümetin bazı kararlar bakımından Mollalar hakim idiler ve 2-3 çeşit hükümranlık vardı orada. Fakat politik hükümeti yöneticiliği Fransa'nın elindeydi. Ve müftüler şöyleydi. Eğer birisi bir kitap yahut dini bir kitap basmaya izinli ise müftü onun hakkında bir şey söylerse vali dahi bir şey yapamazdı. Hz. Müslim Mevud misal verdi. Ahmediye cemaati orada kitap basmak için validen izin aldı. Fakat müftü ve basıldı bu. Fakat basıldıktan sonra yasak getirildi. Ve valiye şikayet edildi. O da dedi ki bu konuda benim hiçbir yetkim yoktur. Bu müftinin elindedir bu yetki. Kısacası Fransa'nın yöneticiliği vardı. Politik olarak eğer onun elinde birisi sek yükseltilse ona büyük ceza verilirdi. O zaman onun aleyhinde isyan yahut hürriyet sesi yerel insanlar yükselttiler. O zaman Fransa hükümeti uçaklar vasıtasıyla saldırıya geçti. 57-58 saate kadar bombalar yağdırıldı. Ve şehrin tarihi binalar yok edildi, yerle bir edildi. Binlerce insan öldü. Öldürüldü. Niye bu şehir berbat edildi? Niye o insanlar öldürüldüler? Sebebi şuydu ki onlar yabancı bir hükümetten hürriyet istiyorlardı. Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam'ın bir ilhamı vardır. Belayı Demişk'in belası, Suriye'nin belası, Şam'ın belası. Müslim Mevud diyor ki o Suriye'nin durumu o zaman öyleydi ki Hz. Mesih Mevud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ilhamı dahi tamamlandı. Bütün tarihi binalar, bütün dinlerin tarihi hepsi yok edildi. Yerle bir edildi. Ve bundan daha büyük bir bela ve felaket daha önce hiçbir zaman başkent üzerine gelmemiştir. Bu bela geldiydi yabancılar eliyle. Fransa saldırıya geçtiydi. Bazı ilhamlar birkaç defa tamamlanıyor. O bela ki yabancılar eliyle söz konusu oldu ve şehir yok edildi. 57-58 saat sürdü. Bunda deniyor ki 2000 insan telef oldu. Birisi diyor ki 20.000 insan telef oldu. Fakat ne olursa olsun deniyor ki 7-8 bin insan dikkatli bir şekilde denilirse 7-8 bin insan telef oldu. Fakat üzülerek şunu söylememiz gerekir.
Bu bela मोहतात अंदाजा यही है कि 7-8 yabancıların eliyle geldiydi. O zaman zarar görüldü. Fakat bir bela şimdi dahi vardır. O da kendilerin elleriyle olmuştur bu bela. Ve geçen iki buçuk seneden beri Suriye'de ve Şam'da felaketi yaymaktadır. Bütün Suriye'yi kapsamıştır. 100.000'den insan telef olmuştur. Bazı kimselerin söylediğine göre bundan daha fazla insan ölmüştür ve milyonlarca insan vardır ki evsiz kalmışlardır. Evler dahi harabe oldular, çarşılar dahi mahvoldular. Hava alanına ve bütün saraylara dahi bombalar yağdırılmıştır ve hiç kimse koruma altında değildir. Hükümetin ordusu şehirli insanları öldürüyorlar ve şehirdeki insanları görevlileri öldürüyorlar. Hem ordudan hem de diğer görevlileri öldürüyorlar. Aleviler Sünnileri öldürüyorlar ve Sünniler Alevileri öldürüyorlar. Ve bütün bunlar, bu insanlar bir kelime şehadeti okuduklarını iddia ediyorlar. और ये सब लोग जो हैं एक कलमा पढ़ने का दावा करते हैं. Bu hürriyet adı altında bir çaba sarf edilmektedir. Hükümete muhalif olan amme insanlar, onların çoğu Sünnilerdir. Onlar çaba sarf ediyorlar. Onlar da bu çabada onların yardımı adı altında teröristler dahi araya girmişlerdir. Bunlar vasıtasıyla teröristlerden ülkeye geçen zarar daha sonra öğrenilecek. Kısacası biz üzülerek söylüyoruz ki bu bela, şimdiki bela çok tehlikeli bir duruma girmektedir. Ve bu insanlar bilmezler ki hürriyet adı altında amme insanlar ve huzuru yerine getirmek için yöneticilik birbirine zulüm ederek ve birbirleriyle çarpışarak o kadar zayıflamaktadırlar ki şimdi büyük güçler hürriyet vermek, zulümü yok etmek ve huzuru sağlamak adı altında kendi faydalarını elde etmek için tam çaba sarf edecekler ve çaba sarf ediyorlar. Ancak bunlar bilmezler ki bu çabalar dünya insanlarını dahi berbat edebilirler. Şam, Suriye hükümetiyle birlikte büyük bazı hükümetler aynı şekilde o regionun, o bölgenin bazı hükümetleri ki Suriye'ye yardım ediyorlar yahut o destekliyorlar. Aynı şekilde hükümete muhalif gruplar vardır. Birçok hükümet onları desteklemektedir. Büyük hükümetler onlardan yanadır. Bu durumda söylediğim gibi çok tehlikeli durum söz konusu etmiştir. Ancak Müslüman ülkelere üzülüyoruz. O öyle bir talimata uyduklarını iddia ediyorlar ki Allah-u Teala o talimatın kemale ulaştığını beyan etmiştir. Allah-u Teala'nın hayrı ümmet olarak beyan ettiği ümmete isnat ettiklerini söylüyorlar. Hangi hayır vardır ki bu Müslüman ülkeleri onu yapsınlar? Sevgi yoktur. Sevgi hissi, talimatın hiçbir kısmına uymuyorlar. Hürriyetleri, hamiyetleri kalmamıştır. Yabancılardan yardım alınıyor. Ve bu yardım dahi kendi insanlarını öldürmek için yardım alınıyor. Böyle bir durumda
Kur'an-ı Kerim'in talimat bize ne diyor? Eğer durum böyle olursa, iki taife savaşırsa Allah-u Teala ne diyor? Allah-u Teala diyor ki ve en taifatani minel mu'minin aktatalu fa aslihu beynehuma fe en bagat ihdahuma alel ukhra ve qatilul lati tabghi hatta tafiya ila emrillah fe en faat fa aslihu beynehuma bil adli ve aksitu innallaha yuhibbul muksitin. Eğer müminlerden iki taife savaşırlarsa birbirleriyle onlar arasında barış sağlayın. Eğer onlardan birisi öteki aleyhinde aşırılık ederse onunla savaşın. Öyle ki Allah-u Teala'nın kararına geri gelsin. Eğer o geri gelirse o zaman her ikisi arasında adalet ile barış sağlayın ve adaletten yana olun. Allah-u Teala adalet edenleri, insaf edenleri sever. Allah-u Teala der ki adalet ile barışı sağlayın ve insaftan yana olun. Ve insafın seviyesini dahi o kadar yüksek tutmuştur Yüce Allah. Başka yerde der ki başka bir kavmin düşmanı dahi size insaftan alıkoymasın sizi. Eğer dünya arzuları yerine Allah-u Teala'nın sevgisini istiyorsanız o zaman Müslümanın görevi şudur ki insaf etmelidirler ve yabancılarla birlikte dahi insaf ediniz. Dendi ki Allah-u Teala ve akrabu littakva, bu takvaya yakındır ve bir Müslüman için emir budur sık sık ki takvayı ara. Takvayı ara. Utanılacak olan şudur ki İsraili Cumhurbaşkanı şu fikir veriyor ki aslında Müslümanlar tarafından gelmeli bu fikir. Büyük güçlere. Eğer biz onu kabul edersek ki Müslüman ülkelerden düşünmediler, onlar liderleri düşünmediler. O zaman İsrail'in Cumhurbaşkanı fikir verdiyse batılı güçlere, o zaman Müslüman ülkelerin topluluğu ilan etmeliydiler, kurumu. Biz bu bölgedeki bütün fesada kendimiz el koyacağız. Ve özellikle o bölgeyi bizim dini inanan insanlardır. Bir tek Allah'a inanan insanlarız. Bir Resul'e inanıyoruz. Bir kitabın talimatına uyan insanlarız. Ve bunu kendimize rehber tutuyoruz bu kitabı. Eğer aramızda ihtilaf olduysa, söz konusu ise eğer bir ülkede iki taifenin savaşı yahut insan ve hükümet arasında savaş varsa caiz yahut caiz olmayan bir sebepten dolayı başladıysa böyle bir savaş, o zaman bizler kamil talimatımıza göre bu meseleyi çözeceğiz. Eğer bir taife aşırılık ediyorsa onun aşırılığını gidermek için yabancıya eğer yardıma ihtiyacımız olursa da teknik yahut silah yardımı biz onu alacağız. Ancak hikmet bizden olacak ve insanlar dahi bizden olacaklar ve onlar bu fesadı yok etmek için kullanılacak. Eğer bu düşünce olursa yabancı hiçbirisi cesaret edemez ki Müslüman ülkelerine kötü niyetle baksın. Binlerce kilometrede oturarak bir insan başka bir ülke ile nasıl ilgilenebilir? Yalnız şu kadar ki ya o ülkenin parasına el koymak ister yahut dünyada kendi muhalefetlerini, büyük güçleri, muhalif olan gücü ne kendi kuvvetini göstermek için o ülkelere, fakir ülkeler vardır, orada fesat söz konusudur. Onları yenilgiye uğratarak kendi üstünlüklerini göstermek isterler. Kısacası Müslüman ülkelerin zaafıdır bu ve kendi talimatlarını unutmuşlardır demek ki. Ki yabancılar bu kadar cesaret ediyorlar ki bir ülkenin hükümeti şu elan ediyor ki
Birleşmiş Milletler eğer izin vermezse dahi biz yine de saldıracağız. Bizim hakkımızdır bu. Ve hakkının delili çok çocukçadır. Birleşmiş Milletler bizim yabancı politikamızı bize söyleyemez. Burada yabancı politika nereden söz konusu oldu? Düşmanın düşmanlığı o kadar aşırı giderse ki insanın gözü kapalı olursa o zaman tahsil görmüş olan insanlar dahi cahilane sözler söylerler. Biz derler ki çok akıllı insanlardır ama cahilane sözler sarf ederler. Siz binlerce kilometre uzakta oturuyorsunuz. Sizin bu muameleyle hiçbir alakanız yoktur. Eğer alakanız varsa ki olmalı. O zaman Birleşmiş Milletler'in ki o buna ortak olabilir. Bu Birleşmiş Milletler'in yasasını kabul etmiş bir ülkedir. Hiç tek bir ülkeyle ne anlaşma vardır ne de bir ilişkiniz vardır. Hangi ülkede fesat varsa onunla direkt olarak sizin bir alakanız yoktur. Burada hariciyecilik nereden söz konusu oldu? Bu mantığı ben anlayamadım. Bu bir inattır ve inatlaşmadır ve kendi üstünlüklerini göstermek için çirkin bir çabadır. Dünyanın barışı böyle sağlanmaz. Barışı sağlamak için insafın şartlarını yerine getirme gerekir. Ve insafın şartlarını yerine getirmek için İslamiyet'in talimatı gibi başka hiç güzel bir talimat yoktur. Ki hiçbir kavmin düşmanlığı sizi insaftan uzaklaştırmasın. Bununla alakalı olarak sık sık ben dünya liderlerinin dikkatini çektim. Eğer böyle yapılırsa huzur olabilir. Bu ayetin demin okuduğum ayetin talimatına göre huzur bulunabilir. Eğer Birleşmiş Milletler böyle huzur getirirse o zaman insaf olabilir. Bütün ülkeler müştereken çaba sarf etmelidirler. Birisinin veto hakkı var ve birisi kendi istediğini yerine getirebilir. Bu demek değil. Bir ülkenin yabancılık politikası söz konusu değil. Sonra bir ülke der ki biz Suriye'de huzur sağlamak için orduyu göndermeyeceğiz ama uçaklar vasıtasıyla uzaydan saldırıya geçeceğiz. Yani şehri ve ülkeleri tamamen harabeye dönüştüreceğiz daha önce yaptıkları gibi. Masumları dahi öldüreceğiz, çocukları dahi öldüreceğiz, kadınları dahi öldüreceğiz. Irak ve Libya'da yaptıkları gibi. Orada ne elde ettiler ki burada elde etsinler? Şehir harabe oldular. Ve hala huzur sağlanamadı. Allah-u Teala onlardan karşı koyabilecek güçleri de ortaya çıkarmıştır. Rusya'nın başkanı bir makale yazmıştır. Siz kişisel olarak verdiğiniz kararlar eğer böyle karar verilecekse o zaman Birleşmiş Milletler'in anlamı neydi? Eğer böyle davranılırsa açık olarak yazmıştır. Biz mesaj veriyoruz. Eğer böyle olursa Birleşmiş Milletleri dahi League of Nations gibi olacak. Ve doğru söylemiştir. Sonra amme insanların haklarıyla alakalı olarak Mısır'da hükümet uzaklaştırıldı. İnsanların hakları verilmiyor dendi. Ve hükümet kendisini korumak için insanları öldürmektedir merhametsizce. Şüphesiz bu doğrudur. Ki hükümetin bu gidişatı doğru değildi. Ancak Mısır hükümeti yok ettikten sonra gelen hükümet şiddeti seven teröristlerin ve dini istismar edenlerin hükümetiydi. Sonra yine büyük hükümetler dediler ki şimdi ne olacak? Amerika'da bir gazeteci bana sordu. Şimdi Mısır'da
फिर बड़ी ताकतों को फिक्र पैदा bundan sonra nasıl barış sağlanabilir? Ben ona aynısını söylediydim. Sizler dahi kendi etkinizi kurmak için hükümeti devirdiniz. Fakat sizin bu tahminleriniz yanlış çıktı ve gelen insanlar ne sizin isteğinize göredir ne de oradaki hükümetin, oradaki halkın isteğine göredir. Bir orada kıvılcım hala vardır ve göreceksiniz. Birkaç içinde tekrar kan akıtılacak, daha önce akıtıldığı gibi kan akacak. Fakat benim tahminimden çok önce bu kan akmaya başladı. Geçen günlerdeki Mısır durumu herkesin gözü önündedir. Müslüman ülkeler de huzursuzluğun sebebi ne olursa olsun caiz dahi olabilir insanlar tarafından. Ancak büyük güçler yabancı bir şekilde araya girerlerse o zaman fesat söz konusu olacak. Ben 2011 senesinin başında bu konuda hutbeler verdiydim 2-3 ve o zaman açık olarak söylediydim Müslümanların bu durumlarından dolayı barış adı altında büyük güçler zahiri ve gizli hangi politikayı benimserlerse sonunda Müslümanlara zarar veren olacak. Hiçbir zaman kendi çıkarlarını bu kuvvetler bırakmayacaklar, onların etkileneceğine izin vermeyecekler ve şimdi görünüz orada kan akıtılmıştır, orada insanlara yardım edildi ve çaba sarf edildi, propaganda yapıldı fakat ikinci hükümet onların çıkarlarını korumadı ve ordu hükümeti geldi ve eskisinden daha fazla kan akıttılar. O zaman hiç insan halka sevgi göstermedi ve çaba da sarf etmedi. Bu iki münafıklıktır. Kısacası Müslüman ülkelerin hükümetleri şimdi dahi hamiyet göstermeleri lazım ve kişisel çıkarlarından daha fazla ümmeti Müslüman'ın çıkarlarını gözetlemeleri lazım. Fakat bu ne zaman olacak? Ne zaman kalplerde takva olursa ancak o zaman olacak. Hükümet elinde bulunan ve insanların kalbinde dahi takva olmalı. Bu ne zaman Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile sevgi iddiasıyla birlikte kendi örneğine çaba sarf edersek o zaman bu olacak. Bu hakim ile halk arasında, teba arasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisini hissederek Resulullah'ın talimatına uymaya çalışsak işte o zaman olacak. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatının birkaç örneğini veriyorum. Hakimlerin sorumluluklarını, yöneticilerin ve amme insanların sorumluluklarını dahi beyan ediyor. Yöneticiler hakkında birkaç hadis beyan ediyorum. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet eder. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah-u Teala'nın gölgesi dışında başka bir gölge olmayacak. O zaman 7 kişi Allah-u Teala onlara gölge sağlayacak. Birincisi İmam-ı Adil. Adaletin önemi bu kadardır. Sonra Hz. Ebu Said radıyallahu anh beyan eder. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kıyamet gününde Allah-u Teala insanlardan en fazla seven ve seven insan Allah Teala yakın olan en fazla insaftan yana olan yönetici ve en Allah'dan uzak olan zalim yöneticidir. Sonra bir rivayette Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her kimi Allah-u Teala insanlara bekçi ve sorumlu yaptıysa eğer o insanların bekçiliği konusunda bir tembellik yaparsa onun ölümü üzerinde kendisine cennet haram eder Allah-u Teala. Sonra bir rivayet vardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan birisi sordu.
तो उसके मरने पर dedi अल्लाह ki ताला उसके लिए ben जन्नत size öyle bir şey anlatıyorum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve में sellem आता है हज़रत आयशा söylediğini ben gördüm. Kendisi dedi ki ey Allah, bu duanın bir çeşididir. Ey Allah, benim ümmetim arasında her kim मैंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को veliül emir olursa इस घर में ve ümmete sert davranırsa sen de ona karşı sert davran. Ve her kim बनती है कि veliül emir olduysa benim ümmetimin ve o ümmete karşı kolaylık gösterdiyse sen de ona kolaylık göster. भी उसके साथ सख्ती का सलूक İşte yöneticilerin düşünecekleri konular bunlardır. Yöneticiler bunu düşünmelidirler. Allah-u Teala'nın rahmetini istiyorsanız, Müslüman olmayı iddia ediyorsanız bu olacak tabi. O zaman insaf etmelisiniz. सरबराहों के सोचने की बात नहीं Yüce Allah, अल्लाह का साया रहमत अगर चाहिए sevgili silisi haline gelecekseniz zulümden uzak durmalısınız. Kişisel çıkarlarından daha üstün olarak karar vermelisiniz. अल्लाह ताला का पसंदीदा अगर बनना है Eğer cennete girmek arzunuz varsa ayrım yapmadan बाला होकर herkese kişi sevmelisiniz. Yoksa Hz. Resulullah dedi ki cehennem sizin yerinizdir. अगर जन्नत में जाने की ख्वाहिश है Ve sonra bu son hadis खैर खाई करनी होगी bir dua vardır. Allah-u Teala sert davranan bir amir varsa ona sert davran, kolaylık gösteren varsa ona kolaylık göster. Bu dua ये दुआ है bir imanlı birisini sarsar. करने वाला अमीर है उस पर सख्ती कर Allah'u dua ediyorum. वो जो नरमी करता Biz है Müslüman yöneticiler, liderler akıllansınlar. तो एक Sonra amme insanlarına Resulullah nasıl ne emretmiştir? Yöneticilere karşı nasıl davranmalısınız? Davranışınız nasıl olmalı? Hazreti Zeyd bin Vahab radıyallahu anh diyor ki ben Abdullah bin Mesud'den duydum. O diyordu ki हुक्मरानों के साथ Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki siz benim arkamdan göreceksiniz. Sizin hakkınız telef ediliyor ve diğer insanlar üstün tutuluyor. Öyle şeyler göreceksiniz ki siz onu sevmeyeceksiniz. Eshablar arz ettiler. O zaman sizin emriniz nedir ya Resulullah? Dedi ki o günün yöneticilerine haklarını verin. Bütün bunu görmelerine rağmen haklarını verin yöneticilere ve siz kendi hakkınızı Allah'tan isteyiniz. İşte bu kan akıtmak, bu bunun izni yoktur. Zorla hak almak. Eğer Allah'tan hak istenirse Allah-u Teala der ki dünyanın gözü dahi oraya ulaşamaz. Sonra bir rivayet vardı. Bir sahabi arz etti Resulullah'a, ya Resulullah eğer öyle yöneticiler bizim başımıza gelirse ki biz hak verirse, bize hak vermedilerse bu durumda size ne emir veriyorsunuz? Şimdi dünyanın Ahmedi Arap'la bana soruyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan iraz etti. Tekrar soru sordu. Tekrar yüzünü çevirdi. Üçüncü defa yine sorusunu sordu. Aşaz bin Kays onu geri çekti, susturmaya çalıştı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu soruyu sevmedi. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu durumda kendi yöneticilerin sözünü dinleyiniz ve onlara itaat ediniz. Onların sorumluluklarının Allah-u Teala onlar hakkında soracak ve siz sorumluluğunuz konusunda siz sorulacaksınız. Sonra bir hadis vardı. Übada bin Umayye dedi ki biz Übada bin Samit'in yerine gittik. O hastaydı. Biz dedik ki Allah-u Teala iyilik göstersin sana. Bize öyle bir hadis söyle ki sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş olasın. Allah sana fayda versin ondan dolayı. O dedi ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi çağırdı. Biz biyet ettik. Biyette bize her konuda ister seversek ister sevmezsek kolaylık olsun ya darlık olsun hakkımızı yenirse yine de biz söz dinleyeceğiz ve itaat edeceğiz. Bunun üzerinde biyet etti. Ve yöneticiyle kavga etmeyeceğiz.
Fakat ilanen küfür ederlerse o başka. Allah tarafından elinizde deliliniz varsa o başka. Yani boşu boşuna kafir diyerek o karşı çıkmak değil bugün olduğu gibi. Hazreti Ebu Zer diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala tarafından şunu beyan etti. Allah-u Teala der ki hadise kutsidir bu. Ey benim kullarım, benim kendi zatıma zulüm haram ettim ve aranızda dahi onu haram ettim. Birbirinize zulüm etmeyiniz. Kısacası eğer Allah-u Teala'nın cezasından korumak istersek hakkımızı, görevinizi verelim ve ondan sonra dua edin ve Allah-u Teala'ya bırakın her şeyi. Ve aynı şekilde söylediğim gibi kafirlik dahi yöneticilere kafir demek bu dahi açık dine karşı çıkarlarsa o zaman diyebilirsiniz kendi sebebinizden dolayı değil. Mesela Pakistan'da Ahmedilere söyledikleri gibi kelime okumayacaksınız, namaz kılmayacaksınız deniyor, selam vermeyeceksiniz deniyor. Biz Müslümanız, biz söylüyoruz ve bize mani olanlar hangi Kur'an-ı Kerim'e karşı çıkmamızı istiyorlar ve biz onu yapmayacağız. Bunun dışında ülke yasasına bağlı kalacağız. Kısacası bütün talimatın özeti son hadiste vardır. Birbirinize zulüm etmeyiniz. Yöneticiler halka zulmetmesin ve halk yöneticilere zulmetmesin. Şimdi bu iş yöneticilerin ve halkın görevidir. Bu talimata uyuyorlar mı? Yöneticiler insafın üstün seviyesine ulaşıyorlar mı? Her kararlarına Allah-u Teala'yı şahit tutarak onun talimatına uyuyorlar mı? Aynı şekilde halk dahi Allah-u Teala dışında onun şer'i dinlere karşı çıkmak dışında bir yöneticinin emrinin diğer emirleri ne semena ve atana diyerek onlara uyarlar mı? Zalim yöneticiler aleyhinde yalnız kendi Rableri önünde dua ediyorlar mı? Ahmediler dışında belki hiç kimse buna uymuyordur. Eğer yoksa o zaman bu durumda ve bu zamanda geri biz gideceğiz. Zaral fasada fil barri vel bahar zamanıdır bu. Ve Müslümanlara bu zaman gelmeliydi. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gıyabi habere göre Mesih-i Mevud ve Mehdi'nin zamanında dahi bu durum söz konusu olacaktı. Kısacası Müslüman yöneticiler dahi ve halk dahi bunun üzerinde düşünmelidirler. Fesadları yok etmek için Allah-u Teala'nın verdiği söze göre Allah-u Teala tarafından gelmiş olan insanı arayınız ve ona bağlanınız. Suriye halkı özellikle ve Müslümanlar genellikle Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yalnız bu ilhamına dikkat etsinler. Belayı demiş Suriye belası. O zaman öğrenecekler ki bu gaybi haber Allah Teala tarafından verilmişti. Onun sözünü dinleyiniz. Yoksa bu zamanda, bu çağda Allah-u Teala tarafından gönderilmiş olan başka birisi size rehber olamaz, yol gösteremez. Ülkelerin davranışlarından dolayı dini teröristler ya din adı altında kendi yöneticiliklerini yapanlar çıkarlarını elde edecekler. Sonra birbirlerini öldürecekler ve o da düşünmekten daha fazla olacak. Allah-u Teala Müslüman yöneticilere akıl versin ve halka dahi akıl versin. Allah-u Teala'nın bu konusunu anlasınlar. Taavanu alel birri ve takva. Hayır ve takva konusunda birbirleriyle yardımlaşsınlar. Hayır ve takvada ileri adım atsınlar. Sevgiyi yayan insanlar olsunlar. Kalpleri insanın kalbin alınmadıkça yöneticilik yapılamaz. İnsanların hakkını vermedikçe yöneticilik olamaz. Her yönetici bunu bilmeli. Müslüman yönetici. Kendi tarihinize bakınız.
öyle bir zaman vardı आवाम ki के हक अदा किए बगैर Hristiyan halk, Müslüman मुसलमान लीडर को इस insanların dualarını görerek şunu diyorlardı ki ya Rabbi Hristiyan yöneticilerden kurtulalım ve Müslümanların idaresi altında kalalım. Ve şimdi öyle bir zaman geldi ki Müslüman haksızlık yapıyor. Rahmâ beynehum yerine birbirlerinin boyunlarını kesiyorlar. Müslümanlar Hristiyan ülkelerde iltica için kaçıyorlar, koşuyorlar. İnsafı elde etmek için kaçıyorlar. Hürriyet için koşuyorlar. Hristiyan ülkelerine. Keşke Müslüman ülkelerin yöneticileri kendi sorumluluklarını anlasınlar. Dua ediyorum bizim mesajımız onlara ulaşsın. Ve aynı şekilde batılı ülkeler ve güç ülkelere dahi benim bu mesajım ulaşsın. Söylediğim gibi daha önce dahi değişik yollarla ben bu mesajı ulaştırdım. Ki uzak değil ki Suriye'nin aleyhindeki bu çaba bu ülkeden çıkarak bütün dünyayı huzursuz haline getirebilir. Onun için her ülkede yaşayan Ahmedi kendi ülkesine vefası kendisinden şunu istiyor. Özellikle öyle bir Ahmedi ki batılı ülkelerde yaşıyordu. Bu politikacılara gelecek felaketten uyarsınlar. Felaket konusunda Allah-u Teala'ya dua ediyoruz. Dünya insanlarına Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu kabul etmelerini nasip etsin. Yöneticiler ve halk kendi hakkını vermelerini kendilerine nasip etsin ve bu iç savaşından kurtularak bunun felaketten korunsunlar. Avrupa ve batılı diğer yöneticilerin gözlerini de açsın. Onlar adalet ve insaftan yana olsunlar ve zulümden uzak dursunlar. En küçük ülkenin hakkını dahi vermeye çalışsınlar. Ve hiçbir ülkenin yardımı kişisel çıkarları için olmasın. Hakkın yerine getirilmesi için olsun. Allah-u Teala cemaat fertlerini her şerden yaramazlıktan korusun. Özellikle Suriye'de birçok Ahmedi etkileniyor. Allah-u Teala Şam hakkında bir inzari ilham indirdi. Belayı Demişk'in belası. Suriye'nin belası. O zaman Allah-u Teala bizim gözlerimize rahat versin. Allah-u Teala dedi başka bir ilhamda yadûne laka abdâlu Şam'e ve sulahâul arabe. Şam'ın ebdalları ve Arap'ın salih insanları sana dua ediyorlar. Dua ediyorum. Bütün Arabistan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bayrağı altına gelsin ki Arap dünyasının huzursuzlukları ki dünya insanları ona Arap Arap huzursuzluğu diyorlar bu yok olsun. Bu insanlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için dua etsinler. Kendisiyle birlikte İslamiyet'in gerçek talimatını ki sevgi ve huzur talimatıdır dünyaya yayan insanlar olsunlar. Allah-u Teala bize dahi bizim sorumluluklarımızı anlamak ve onu yerine getirmemizi bize nasip etsin. Biz Allah-u Teala'nın rahmetini cezbedenler olalım. Ve dünyanın hakkına doğru yol gösteren olalım. Huzuru yerine getirenler olalım. Ve bu talimatı yayanlar olalım. Allah-u Teala dünya insanlarına dahi savaşın tehlikelerinden korusun, felaketinden korusun. Allah Teala dünya ko bhi जंग की होलनाकियों और तबाहियों से बचाए. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر